Iawn. Wel, chi'n gwybod fel mae e, chi'n gwybod weithiau pan ydych chi'n mynd i pictures, a... dwi'n mynd i ddangos noedra nawr. Pwy sydd ddigon hen i gofio mynd i pictures a hysbysebion am warws bydd gelert? Be? Bargains in a beauty spot, dyna ni. I rhai o ni sydd ddigon hen, back in the day, oeddech chi'n mynd i pictures, oeddech chi'n cael hysbysebion oedd wedi teilwrio ar gyfer y gynulleidfa leol. A mi oedd yna un am warws bydd gelert. Wel, yr previews yna oeddech chi'n cael lot o'r amser cyn ffilms, ynddo fe? Yr pethau yma oedd yn deud, mae'r ffilm yma'n dod. Wel, da ni wedi bod rhoi previews i chi ar wythnosau bod ni'n dechrau heddiw ar gyfres newydd. Da iawn. Dyn ni'n dechrau edrych ar y salmau. A na i ddarllen darn o'r salm cyntaf i ddechrau, just fel cyflwyniad. Mae'n salm reit fyr, salm 1. Mae un sy'n gwrthod gwrando ar gyngor pobl ddrwg wedi ei fendithio'n fawr. Yr un sydd ddim yn cadw cwmni pechaduriaid nac yn eistedd gyda rhai sy'n gwneud dim byd ond dilorni pobl eraill. Yr un sydd wrth ei fodd yn gwneud beth mae'r arglwydd eisiau ac yn myfyrio ar y pethau mae'n ei dysgu ddydd a nos. Bydd fel coeden wedi ei phlannu wrth ffrydiau o ddŵr yn dwy'n ffrwyth yn ei thymor a'i dail byth yn gwywo. Beth bynnag mae'n wneud bydd yn llwyddo, ond fydd hi ddim felly ar y rhai drwg byddan nhw fel is yn cael ei chwythu ffwrdd gan y gwynt. Fydd y rhai drwg ddim yn gallu gwrth sefyll y farn. Fydd pechaduriaid ddim yn cael sefyll gyda'r dyrfa o rai cyfiawn. Mae'r arglwydd yn gofalu am y rhai sy'n ei ddilyn, ond bydd y rhai drwg yn cael ei difa. So, dyn ni'n dechrau ar y gyfres. Bydd yr enw'n dod i fyny, dwi'n meddwl, cyfarfod ac addoli Duw ym mhob tymor o fywyd. So, croeso i'r gyfres newydd. Mae'n cychwyn heddiw, a fydd y gyfres yma mynd ymlaen nawr nes dyn ni'n cyrraedd tymor y grawys yn arwen i fyny at y Pasg. A pan oedden ni yn trafod yn y tîm arwain, be oedden ni'n mynd i edrych arno fel cyfres, un o'r pethau oedden ni'n awyddus i wneud oedd cael cydbwysedd rhwng Testament Newydd a Hen Testament. Mae'n bwysig bod ni'n cadw'r cydbwysedd hynny. A dyn ni wedi bod yn weddol ddiweddar yn dofi, o'n i yn edrych ar Elias, ond beth amser cyn hynny fi o'n i yn llyfr Jeremia. Ond oedden ni wedi bod lawer yn y Testament Newydd, a felly teimlad ewn i'r Hen Testament, ac fe ddath y syniad o edrych ar lyfr y Salmau. A dyma ni, a nes i ddarllen y salm gyntaf. Gyda llaw, rhag bod chi'n poeni, dydy'r ffaith bod fi wedi darllen salm 1 heddiw ddim yn golygu bod y gyfres yn mynd ymlaen am 150 o siliau. Okay? So, pidwch y poeni ynglyn hynny. Ond o'n i darllen y salm gyntaf, achos mae rhyw fath o osod y tôn. Mae rhyw fath o gosod y tôn ar gyfer y llyfr ac roi rhywfaint o gyd-destun ar gyfer y llyfr. Dwi ddim yn deud na ddylen i ddarllen y salmau i gyd. Pam ddim? Mae'n ddigon hawdd. Darllenwch salm 1, darllenwch salm 2, darllenwch salm 3. Newch un y dydd, heblaw falle am rhif 119, sydd efo 176 o adnodau yno fe. So, gewch chi spredio hwnna dros gyfnod o amser. Ond darllenwch y salmau i gyd. Nawr, llyfr y salmau, llyfr hira'r Beibl i ddechrau cychwyn. Mae llyfr hira yn y Beibl ac fi gath ei sgwennu dros gannoedd o flynyddoedd gan nifer o bobl wahanol. Dyn ni'n dueddol o feddwl am Dafydd fel awdur lot ohonyn nhw, a Dafydd sydd wedi sgwennu nifer fawr iawn ohonyn nhw, ond roedd yna nifer o awduron eraill hefyd. Mae'n lyfr barddonol, mae'n llawn cerddi. Maen nhw'n bethau oedd yn cael eu canu, oedd nhw'n bethau oedd yn rhan o addoliad pobl Israel. Mae rhai pobl wedi disgrifio llyfr y Salmau fel llyfr emynau Iesu Grist. Achos dyma be oedd e'n defnyddio pan fydde fe yn addoli. A mae'n cynnwys rhai arbennig iawn.
O'n i wedi postio yn doeddwn ar Facebook bod y gyfres yn dechrau. A sylw cynta, rhywun yn dyfynnu Salm 23. A mae yna rai salmau dyn ni'n gyfarwydd iawn ohonyn nhw. Mae yna salmau hefyd oedd Iesu yn ei dyfynnu. Nawr pan dyn ni'n edrych ar llyfr y salmau, dyn ni'n gallu rhannu fyny mewn sawl ffordd gwahanol. Mae'n rhannu fyny o ran sut maen nhw wedi cael ei gosod allan i 4 llyfr bach. Mae yna Salm 1 i 41, llyfr 1, Salm 42, 72, 73, 89 ac yn y blaen. A mae'n cael ei rhannu yn salmau gwahanol, a yn sections gwahanol, a mae'n y batrwm iddyn nhw. Ond dyn ni'n mynd ar ôl i themau nhw. A fydd y themau, penawdau'r gyfer y themau, mae ar y sgrin nawr. Achos mae yna fathau gwahanol o salmau yn bod. A mae'r rhestr yna o'ch blaen chi. Mae yna salmau galar neu lament, fel sy'n cael ei ddeud yn Saesneg. Salmau lle mae'r awdur yn troi at Dduw a maen nhw mewn rhyw anhawster. Neu maen nhw eisiau cwyno am rhywbeth sydd yn anheg yn y byd. Ac mae yna nifer uchel iawn o'r heini. Mae yna rhai pobl yn dweud bod tua treian o'r salmau yn salmau galar felly. A mi fydd mewn chydig wythnosau fydd Mari yn yn harwain ni i edrych ar un o'r heini. Mae yna salmau o fawl safle sydd jyst yn clodfori Duw. Yn rhoi i Dduw yr hyn y mae yn ei heiddi, sef moliant. A fydda i'n edrych ar hyn o'r eina yn ystod y gyfres. Wedyn mae yna salmau o diolchgarwch mewn amgylchiadau gwahanol, yn moli Duw, ond yn gwneud hynny o ganol profiadau gwahanol iawn mewn bywyd. A fydd Hannah yn harwen ni drwy un o'r heina maes o law. Sul nesa, mi fydd Hannah yn sôn am un o'r salmau brenhinol a chyfamodol yma. Salmau sy'n pwysleisio natur y berthynas rhwng Duw a'i bobl ar ôl allweddol y brenin. A wedyn mae yna salmau o ymddirieddaeth. Salmau lle mae'r awdur jyst yn dweud, arglwydd yw'n trystio ti. Salmau sy'n yn annog ni i roi yn ffydd yn yw beth bynnag yw'r amgylchiadau. A fydd gynnon ni, fydd Nan Powell Davies yn ymweld â ni mewn chydig wythnosau i sôn am un o'r heini. A wedyn ni mewn y salmau doethineb. Salmau sy'n siarad gyda ni ac yn deud ni clywch y peth doeth wneud ydy gwrando ar Dduw. A mi fydd Tristan yn rhannu ar un o'r heina gyda ni maes o law. A wedyn, jyst cyn cyfnod y grawys, fyddwn ni'n cael ymwelydd arall, parchedig Rosa Hunt yn dod ato ni ac yn cloi'r gyfres trwy edrych ar salm benodol. So fel dyn ni'n gweld, mae'n lyfr amrywiol iawn. A falle bod hwnna chydig bach yn anisgwyl i ni. Achos os ydych chi'n meddwl am y salmau, os ydych chi fatha fi, ydych chi'n dieddol o feddwl, wel, pethau ynglyn â canu clod ydy e, pethau ynglyn â mawl ydy e. Ond mae'n llyfr amrywiol iawn. A mae hynna'n rhannol pam dyn ni'n edrych ar y salmau. Dyna'r cwestiwn cyntaf. Pam dyn ni'n edrych ar y salmau? A fel yn gweud, dwi wedi rhoi braslun i ni nawr. A nid rhyw lyfr yn llawn o bethau happy-clappy ydyn nhw. Chi'n gwybod? Dyn nhw'n jyst yn llawn o moliant a moli a pob dim yn gret ac yn y blaen. Ond maen nhw'n gyfres o weddiau ac emynau gyda ffocws ar Dduw sy'n rhoi cipolwg i ni o reality bywyd. Dyn ni gyd yn gwybod sut beth ydy bywyd. Mae bywyd yn medru bod yn drafferthus, mae bywyd yn medru bod yn anodd, mae bywyd yn medru bod yn heriol, a mae rhai yn mynd trwy pethau heriol ar hyn o bryd. Mae yna ddywediad yn Saesneg yn does sy'n cael ei ddefnyddio'n aml, all human life is here. Wel, mae hwnna'n sicr yn wir am y salmau. Mae'r profiadau i gyd yna. A dwi'n meddwl y byddwn ni'n gweld hynny dros yr wythnosau nesaf. Ac oherwydd bod yr holl brofiadau yna tu cefn i'r salmau unigol yma, oherwydd i fod yn delio efo reality bywyd mewn werth ei astudio. A mae'n lyfr arbennig iawn. Rwy'n ni ddyfyniad ar y sgrin nawr gan ddyn o'r enw
Athanasius, oedd yn un o'r tadau cynnar oedd yn sgwennu tua 300 ar ôl Crist. A dyma be oedd Athanasius yn deud am y Salmau. Beth bynnag eich angen neu'ch trafferth, yn y llyfr hwn, fe gewch ffurf o eiriau ar eich cyfer, fel y medrwch ddysgu'r ffordd i ateb y galw. Mae hwnna'n ddeud mawr, beth bynnag. So lle bynnag dyn ni bore yma, mae yna ddoethineb a mae yna neges yng ngair Duw yn llyfr y Salmau fydd yn medru'n dysgu ni y ffordd i ateb y galw. A'r ffordd i ateb y galw yw i ni droi at Dduw. A dod â holl brofiadau naturiol bywyd at Dduw a cyflwyno'n hunan iddo fe. Yn y ddyfyniad arall ar y sgrin yn mynd i ddod nawr gan y diweddar Tim Keller. Mae hwn yn Saesneg digwydd bod. The Psalms lead us to do what the psalmists do. To commit ourselves to God through pledges and promises, to depend on God through petition and expressions of acceptance, to seek comfort in God through lament and complaint, to find mercy from God through confession and repentance, to gain new wisdom and perspective from God through meditation, remembrance and reflection. A felly dros yr wythnosau nesaf, dyn ni'n mynd i fod yn edrych ar y themau yma gyda'n gilydd wrth edrych ar salmau gwahanol. A gweld bod rhain i gyd, bod nhw'n dod o brofiadau gwahanol, maen nhw'n gyrru ni i'r un lle. Mae'r profiadau'n wahanol, ond maen nhw'n gyrru ni at Dduw, i glosio ato fe, i roi yn hunain fwy iddo fe, i'w gariau, i'w ddilynau, i'w wasanaethiau. Ac mwyn i hynny fod yn wir, mae'n rhaid i ni wneud mwy na jyst gwrando, ond oes. Gwrando yn bwysig. Mae gyd yn dechrau efo gwrando, ond mae'r gwrando yna'n gorfod dod at rhywbeth arall. Yn ogystal â gwrando ar negeseuon ar y sil, neu os da ni'n gwrando arnyn nhw adre. Dewch i ni, wrando ar y pregethau, ond dewch i ni darllen nhw, fel o'n i'n sôn yn gynharach, dewch i ni eigweddio nhw, defnyddio nhw fel sbardun ar gyfer ein gweddiau. Dewch i ni trafod nhw, os oes yna bethau na dyn ni ddim yn deall, dewch i ni drafod nhw efo brodyr a chwiorydd, dewch i ni trafod nhw yn y grwpiau cymuned. Achos bob tro dyn ni'n edrych ar gair Duw, mae angen i ni wneud mwy na dim ond gwrando. Mae adnodau yn llythuriago yn dweud hyn, gwnewch beth mae Duw yn ei ddweud yn lle dim ond clywed y neges a gwneud dim wedyn. Twyllo'ch hunain ydy peth felly. Mae rhywun sy'n clywed ond ddim yn gwneud, yn debyg i ddyn yn edrych mewn drych. Mae'n edrych arno'i hun ac wedyn yn mynd i ffwrdd ac yn anghofio sut olwg oedd arno fe. Mae rhaid i ni wneud mwy na dim ond gwrando. Mae rhaid i ni fyfyrio arno fe. Dyn ni angen bwydo ein meddyliau ni. A mae bwydo'n meddyliau ni'n bwysig, achos mae be dyn ni'n meddwl amdano fe yn ddylanwadol iawn. Mae myfyrio ar air Duw, wirionedd gair Duw yn bwysig, achos mae'r hyn dyn ni'n meddwl amdano fe yn effeithio popeth, mae'n effeithio ar ein bywydau cyfan. Fy'n y ddyfyniad arall yn dod i fyny ar y sgrin nawr gan ddyn o'r enw Cornelius Pantinia. Enw gret yn dydi. Os ydych chi eisiau rhywun efo enw ffansi i wrando na fe, mae hwn yn enw da yn dydi. A dwi eisiau ni jyst cymryd amser i feddwl am bwysigrwydd myfyrio ar wirionedd Duw wrth ddarllen hyn. Gwrandwch ar y geiriau. Sow a thought and reap a deed. Sow a deed and reap another deed. Sow some deeds and reap a habit. Sow some habits and reap a character. Sow a character and reap two thoughts. The new thoughts pursue careers of their own.
Na, mae'n cymryd chydig bach o amser i weithio trwyddo fe, ynddi? Oedd rhaid i fi ddarllen e sawl tro. A dewch i ni jyst cymryd chydig o amser i hwnna syncio fewn. Be mae'n deud ydy bod yr hyn dyn ni'n meddwl yn ei gylch yn cael dylanwad ar beth dyn ni'n gwneud. Mae'r hyn dyn ni'n meddwl yn ei gylch yn cael dylanwad ar yr hyn dyn ni'n gwneud. Ac os dyn ni'n gwneud rhywbeth drosodd a throsodd, mae'n dod yn arferiad. Ac os di wedi dod yn arferiad, mae'n dod yn rhan ohono ni, mae'n dod yn rhan o'n cymeriad ni. Mae yna batrwm yma. Ac yn y dyfyniad yna, mae'r patrwm yna yn rhyw awgrymu patrwm sy'n gallu bod yn negyddol. A mi fedrwn ni weld mewn bywyd, os dyn ni'n dechrau hel meddyliau neu rhywbeth drwg, a hwnna'n arwen i wneud beth drwg ac yn y blaen, a mae'r cylch yn mynd ymlaen ac yn ymlaen ac ymlaen. Ond y newyddion da i ni bore mew, dydy'r gwirionedd yna ddim yn gorfod bod yn beth negyddol. Mae'n gallu bod yn beth positif. Achos os dyn ni'n hau meddyliau da Duw, mae'r cylch yn gweithio'r ffordd arall. Mae'r cylch yn gweithio fel bod ni'n ymateb i Dduw, bod ni'n gwneud rhywbeth da, a bod hwnna'n raddol yn dod yn arferiad, a bod e'n rhan o'n cymeriad ni. A dyna pam y pethau fel y gyfres yma mor bwysig. Dyn ni wedi gosod y teitl, Cyfarfod ac Addoli Dduw ym mhob tymor o fywyd, a dyna fyddwn ni'n gwneud. Bwydo yn meddyliau ni dros yr wythnosau nesaf. Bwydo yn heneidiau ni gyda gwirionedd Duw fel maen nhw'n cael eu hamlinellu yn y Salmau. A dwi eisiau ni droi at, yn fyr iawn, a fydd hwn yn fyr, jyst chydig o feddyliau cynnar ynglŷn â'r salm cyntaf. Salm 1, a 3 pwynt salm 1, byddan nhw'n dod i fyny ar y sgrin, ydy bendith, ffrwyth a gofal. Mae'r salm yma, mae'n un o'r salmau doethineb mewn gwirionedd, yn digwydd bod mewn un cyntaf, so mae'n gosod y tôn ar gyfer y salm i gyd. A be mae'n gwneud yw, mae'n deud sut mae rhywun sydd yn dilyn Dduw yn edrych a sut mae rhywun sydd ddim yn dilyn Dduw yn edrych. Ac ei edrych yn unigol ar y pwyntiau yna, ei edrych ar y pwynt cyntaf yna ynglyn â bendith. Mae'r un sy'n gwrthod gwrando ar gyngor pobl ddrwg wedi ei fendithion fawr. So mae yna fendith i'w gael wrth ddilyn yr hyn y mae Duw yn ei ddeud. So mae'n deud hynny, ond dewch i ni fod yn onest, weithiau dydy e ddim yn teimlo felly, nagdi? Weithiau dwi ddim yn teimlo fel taswn ni'n byw o dan fendith bob amser. Oherwydd mae reality eich bywyd chi a mywyd i, reality bywyd pobl Duw ar hyd y blynyddoedd yn awgrymu os yw'r adnod yma am fendith fawr yn wir, bod e'n golygu rhywbeth gwahanol. A chi'n gweld, mae yna dueddiad yno ni i feddwl yn arwynebol ynglŷn â beth yw bendith. Dyn ni'n dueddol o feddwl am fywyd braf, bywyd hawdd, bywyd heb drafferthion, ond mae darlun y Beibl yn wahanol. Os dyn ni'n darllen y Beibl, fedrwn ni ddim osgoi y peth. Be dyn ni'n gweld yn y Beibl ydy pobl Dduw yn mynd trwy cymysgedd o brofiadau gwahanol fel pawb arall. Ac eto yn cael bendith yng nghanol hynny. Mae'r yfed pan ydych chi'n sgwennu pethau, mae yna rai pethau'n dod i'r cof, yn dydi. Falle bod rai o'n chi'n cofio, oedd yn had yn un o deulu mawr. A un o'i chwiorydd Aunty Nancy. A un o hoff ddywydiadau Aunty Nancy oedd hi wrth i bodd yn dyfynnu cyfieithiad William Morgan o un adnod. Pam oedd pethau'n anodd, oedd Aunty Nancy'n deud, yn y byd gorthrymder ag ewch. Dyna oedd Aunty Nancy licio deud. Yn y byd gorthrymder ag ewch. Ond oedd hi ddim yn mynd ymlaen i'r gweddill o'r adnod. Achos mae'r adnod yn deud, yn y byd gorthrymder ag ewch, eithir cymerwch gysur. Mae fi a'r chfygais y byd, ond oedd Aunty Nancy byth yn cofio'r ail rhan. Ond mae wir, dyna batrwm bywyd. Mae yna wrthrymder. Mae yna anawsterau. Mae yna bethau anodd.
ond llwn ni gymryd cysur. Achos mae Iesu wedi gorchfygu y byd. A mae'n fendith ar gael yn Effesiaid 1, adnod 3, mae'n rhoi blas i ni. Mae'n deud, clod i Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist, mae wedi tywallt pob bendith ysbrydol sy'n y byd nefol arno ni sy'n perthyn i'r Meseia. Ac yn yr adnodau sy'n dilyn yr adnod hynny, mae'n rhoi rhyw awgrym i ni o be mae'r fendith yna'n edrych fel. Rhan o'r fendith yw fod e wedi'n dewis ni. Rhan o'r fendith yw fod e wedi'n mabwysiadu ni, a'i fod e'n delio efo ni yn ôl ei ras, a'i fod e'n rhoi Iesu i ni yn rhodd. A mae'r rheina i gyd ar gael i'r rhai, fel mae'r adnod yn deud, sy'n gwrthod gwrando ar gyngor pobl ddrwg. Mae yna fendith ar gael, a fyddwn ni nôl at rhywbeth tebyg iawn i hynny mewn munud. Ond dewch i ni symud ymlaen at yr ail bwynt, sef ffrwyth. Be mae'r adnod yn deud? Bydd fel coeden wedi ei phlannu wrth ffrydiau o ddŵr yn dwy'n ffrwyth yn ei thymor. Mae hwnna'n mynd â fi nôl mewn gwirionedd at bwynt nes i, dwi'n meddwl, Sul diwetha, pan o'n i'n sôn am chydig o adnodau, pan oedd Paul yn sgwennu at Timotheus. A oedd e'n deud ein bod ni wedi ein galw a galwedigaeth sanctaidd. A ydych chi'n gofio mae'r pwynt yn fyna oedd, pan dyn ni'n dod at Iesu, pan dyn ni'n cael yn galw at Dduw, dwi ddim jyst yn, dyn ni di'n galw a dyna ni, mae yna rhywbeth i'w wneud. Mae yna fywyd i'w fyw wedyn ni. A mae hyn yn mynd â ni nôl, a deud y gwir, reit i ddechrau hanes i fwriad gwreiddiol Duw yn creu ni. Achos yn Genesis, dyn ni'n darllen y geiriau hyn, dyma Duw yn ei bendithio nhw a dweud wrthyn nhw, dwi eisiau i chi gael plant, fe bod mwy a mwy ohonoch chi, llanwch y ddeiar a defnyddiwch ei photensial hi, a bod yn feistr i ofalu am y pysgod sydd yn y môr, yr adar sy'n hedfan yn yr awyr, a'r holl greduriaid sy'n byw ar y ddeiar. Wrth roi bobl yma, o Duw yn dweud, dwi eisiau'r bobl yma wneud rhywbeth nawr. A mae Duw am i ni wneud rhywbeth ar ôl iddo fe'n galw ni. Mae'n galw ni i ddwy'n ffrwyth. A dyn ni'n gwybod bod y ffrwyth mae'r Testament Newydd yn sôn amdano fe yn rhai arbennig iawn. Mae'r adnodau enwog yna yn y Galatiaid yn pennod 5 yn dweud, dyma'r ffrwyth mae'r ysbryd glân yn ei dyfu yn ein bywydau ni, cariad, llawenydd, heddwch dofn, amynedd, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunan reolaeth. Ac os ydych chi fatha fi, fel o'n i'n darllen y geiriau yna, yn ymhen ni, o'n i'n mynd ar gyfer y rhai sydd ddim, y rhai dwi'n ddiffygiol yna fe. Ond mae'n darlun hyfryd. Dyma'r pethau mae Duw eisiau tyfu yn ein bywydau ni. A pwy ohono ni fydde ddim eisiau hynny yn ein bywydau ni. A mae'r salm yn deitha ni bod yna ffrwyth i gael i'r sawl sydd yn dilyn Iesu. Ac mae'r darlun yn un hyfryd, yn dydi? Mae fel coeden hardd wrth lan afon. Yr goeden yma yn cael ei faith o'r afon, yn dwy'n ffrwyth fel y mae ei fod. A dwi'n licio ffordd mae'n deud yn dwy'n ffrwyth yn ei dymor. So chi sylwi ar y geiriau yna, yn dwy'n ffrwyth yn ei dymor. A mae hynny'n fendigedig, achos mae'n pwysleisio dau beth. Yn gyntaf, mae'n pwysleisio dyna di'r holl bwynt y goeden. Holl bwynt y goeden ydy dwy'n ffrwyth. A'n holl bwynt ni, os dyn ni'n bobl i Dduw, ydy bod ni yn dwy'n ffrwyth. Ac yn ail, mae'r ffrwythau'n dod yn ei tymor. A weithiau, mae'n dda bod ni yn galaru weithiau am arafwch be dyn ni'n gweld o waith Duw yn ei bywydau ni, bod ni chydig bach yn rwystredig, bod Duw ddim yn y newid ni'n ddigon. Ond be mae'n deud fan hyn yw bod ffrwyth Duw yn tyfu yn ei tymor. A bod Duw angen yn dysgu ni, a bod y pethau yn dod ar yr amser iawn yn unol a'i fwriad.
Mater iddo fe ydy sut mae'r ffrwyth yn tyfu. Mater i ni yw bod yn gwreiddiau ni'n yn lle iawn. Yn bod ni'n gosod yng ngwreiddiau yn ofn, yng ngwirionedd Dyw, yng nghariad Dyw, yn ras Dyw. A wedyn mae'n gallu dod ar bywyd a'r ffrwyth yn sgil hynny. Felly dyna'r ffrwyth, a dyn ni'n dod at y pwynt ola ar y sleid nesaf. Beth arall sy'n dod ydy gofal. Mae'r arglwydd yn gofalu am yr rhai sy'n ei ddilyn. Nawr, unwaith eto, fel gyda'r pwynt cyntaf am fendith, mae modd darllen yr adnod yma chydig bach yn arwynebol a meddwl mae'r hyn mae hwn yn ei alw, ddweud yw bod Dyw yn gofalu a fydd dim byd yn wrong. Fyddwn ni ddim yn cael unrhyw anawsterau a fydd pob dim yn iawn. Wel, cred arwynebol iawn ydy hynny, rhyw grefydd tylwyth teg ydy hynny mewn gwirionedd, a dydy ddim yn adlewyrchu bywyd go iawn. Dyn ni'n byw mewn byd sydd wedi torri. Dyn ni'n byw mewn byd sydd wedi syrthio, lle mae pethau anodd yn dod ar ein traws ni. A un o'n fendithion mawr y bywyd Cristnogol yw bod ni wrth fyw mewn cymdeithas gyda phobl eraill yn cael y fraint, a mae e'n fraint, o weld Dyw yn cynnal pobl drwy bethau anodd. Dyw yn cynnal i bobl ac yn gofalu am ei bobl drwy bethau anodd. O'n i sylwi un o'r pethau ola na Rhys roi ar Facebook cyn dolyg, dwi'n meddwl, oedd e newydd wneud angladd tegwedd yn doedd. Chi'n gwybod? Ac ar Facebook oedd e'n deud, chymod, agweddau gwahanol gwaith gweinidog ac yn y blaen. A mae un o'r pethau mwyaf bendithiol oedd gofalu a delio fo pobl pan maen nhw'n dioddau. A yn ei post ar Facebook, nath e ddeud y geiriau hyn, mewn gair, mae ffydd yn Iesu Grist yn rhywbeth ar gyfer pob tymor o fywyd. Y llon a'r lleddf, y braf a'r anodd. Nes i sôn am Aunty Nancy yn gynharach, oedd yn had ni'n o 10, so teulu mawr, nes i sôn am Aunty Nancy, a un o'i hoff dywediadau hi. Un o hoff dywediadau fy nhad oedd y dywediad, heb ddiw, heb ddim, a diw, a digon. A mae'n debyg bod e'n arfbais, mae ar arfbais rai hen deuluoedd Cymreig, mae'n ddeud mawr a pwysig. Os di pob dim yn mynd yn dda yn hermau'r byd, os di pob dim yn edrych yn braf yn arwynebol, os dyn ni heb ddiw, dyn ni heb ddim. Ond sut bynnag mae arno ni, pa mor anodd bynnag mae arno ni, mae gynnon ni bobl yn ymplith ni sy'n mynd trwy bethau anodd nawr. Pa amgylchiadau bynnag sydd ydyn ni'n byw trwyddyn nhw nawr, os yw Dyw gyda ni, mae hynny yn ddigon. A dyna sut mae'n gofalu amdano ni. Achos yn y gofal real hynny, nid gofal mewn rhyw fyd tylwyth teg lle mae pob dim yn iawn. Os di'r gofal real hynny yng nghanol profiadau anodd bywyd, dyna lle mae gofal Dyw, a dyna lle mae yna fendith i'w gael. So i grynhoi am y gyfres, fel yn gweud oedd gynnon ni'r pennawd yma'n doedd, cyfarfod ac addoli Dyw ym mhob tymor o fywyd. A dyna be mae'r salm gyntaf yma yn dysgu ni i'w wneud. A dwi'n gobeithio wrth edrych ar y themau gwahanol dros yr wythnosau nesaf, bod modd i ni cyfarfod ac addoli Dyw. Ym mhob tymor, sut bynnag mae hi arno ni, a bod hynny'n dangos y fendith, y ffrwyth a'r gofal sydd ar gael i ni gan yr arglwydd. A bore yma, mewn munud, fyddwn ni'n troi at fwrdd y cymyn, a dyn ni'n dod at yr arwydd yma o un o'r ffyrdd y mae'n dod â bendith i'n plith ni. A be mae'r fendith a'r gofal dyn ni'n ei brofi wedi costio iddo fe? Fe gostiodd ei fywyd endo. Dyn ni'n troi at fwrdd y cymyn i weld hynny. Ond dewch i ni ddefnyddio'r gyfres yma fel sbardun
i ni gael meddwl sut bynnag mae arno ni, lle bynnag yda ni, beth bynnag dyn ni'n mynd trwyddo fe, i ni ddefnyddio llyfr y Salmau i'n dod â ni at y tad, i glosio ato fe yn ein holl anghenion a'n holl bryderon, a'n holl obeithion hefyd, bod ni'n gallu dod â pob profiad da a drwg, pob gobaith, pob ofn, pob sefyllfa at Dduw. Dewch i ni weddio. O Dduw ein tad, ni'n diolch i ti am y ffordd rwy ti'n darparu ar ein cyfer ni. Y ffordd rwy ti arglwydd yn bendithio ni drwy roi dy hunan i ni. Ac arglwydd, ni'n gweddio nawr yn y gyfres yma, ac wrth i ni ddarllen salmau a meddwl am salmau ac weddio salmau yn ein cartrefi dros yr wythnosau nesaf. Y byddi di o dad yn gweithio yno ni. Y byddi di'n yn helpu ni i glosio ata ti. Helpa ni i wrando. Helpa ni i ddysgu. Helpa ni i ymateb. Yn enw Iesu. Amen.